Helo, Carys dwi. Bydda i yma yn y Glynfyfion yn rhedeg cyfres o teithiau tywys Cymraeg. Byddwn ni yn cael cyfle i edrych ar yr arddangosfeydd yn yr oriel ac yn dilyn rhaglen o sioeau yn y Glynfyfion. Byddwn ni'n cychwyn ein taithiau tywys Cymraeg gyda'r arddangosfa Weiglin, y Gwobr Weiglin, sy'n dathlu ei 5 ar 20 flwyddyn eleni. Bydd y taith tywys rhwng 11 a 12 ar y 6 ar 20 o Orffennaf. Bydd y teithiau tywys yn dechrau yma gyda arddangosfa y Wobr Weiglin. Byddwn ni'n cael cyfle i edrych ar waith yr holl artistiaid sydd wedi ennill y Wobr Weiglin dros y 5 ar 20 mlynedd diwetha. Wedyn bydd taith tywys i cyd-fynd â phob sioe newydd sy'n agor yn y Glynfyfion, a bydd teithiau tywys i gyd-fynd â rhaglen o arddangosfeydd y Glynfyfion. Croeso i bawb ac i siaradwyr o bob lefel. I archebu le, ewch i wefan y Glynfyfion a chwiliwch digwyddiadau ar wefan yr oriel. Dwi'n edrych mlaen i gwrdd â chi ar y 6 ar 20 o Orffennaf. Pob hwyl am y tro.